TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-iktha. Ahem arit kave Jilangso arat atum aphan Moniram Ronghang lapen Protima Enghipi atum kerap kepajordam. Thangthang achiklo niphai 28, 2025 Interactive Education Awareness Programs Bordangso along kepadopon. Non birta angton pen arju-iktha. Ahem arit kave Jilangso arat atum aphan Moniram Ronghang lapen Protima Enghipi atum kerap kepajordam. Lakha 18 Lumbajong constituency keparlo Mijung mate Disama Wildlife Reserve arlo Jilangso arong along aron repin pen Wildlife Sanctuary arlo kedo pu pen ajok kedamtang Thangthang niphai 17 arni Forest Department saikhi atum bangso arong along JCB pen hem keparu pithai ajok Jilangso arat atum chethan un-e pin akesung keboi alam arjulongsi There niphai 2 arni rat sai klembang mate Karbi Anglong Rubber Growers Associations along dunmaiphu Moniram Ronghang lapen Karbi Nimso Chingthur Asong along chunbangpi Protima Enghipi lapen alangli risangho atum pen ahem arit kave Jilangso arong an humri damsi hadak arat atum pen keduk kesung kepho kachetong nang aputhak chingki chethan damsi ning keme pen bosta 13 asang kerap pajir tekang. Bangso ahut Moniram Ronghang kaningjepon ke Karbi hijan angbong kachinghon kachijinso kepathe seroi nangji ne inut sumsi monit pu chemathasi masavet pusitame ahem arit kave Jilangso arat aphan sang nangthonlo lapen methang ta ning chingsamlo pusi ningjepon. Lasonthotsi KNCA chunbangpi Protima Enghipi kaningjepon ke kaprek kaprek ron thama kesung kepho halale akaprek alamo. Bonta non lake methang methang angbongsi kachepasung ason mandet. Tharleji pusitame along kaprek pacheterek aphisi tharle nangji apotlo. Aron ateng le langdam pusitame Forest Dwellers Act 2006 aron ateng ke inglong aso atum ke reserve arlo le do pusitame elongvet adim ningkan 10, 15 kedo pathirlo pulote hem chokimhum aphan chot ke kedo pathirlong. Jongsi Jilangso along ke pado amatsi pado longleveklo pulote latum aphan along kaprek adim longle thik pinangji puta ningjepon. Halapu hem rit kave keduk kesung rong arat atum sitame lapuson ning keme pen non kangchir akhim kethur ahut abosta bosta asang kerap kethondam aputhak Moniram Ronghang lapen Protima Enghipi atum aphan ning aklong pen kachoro ning kangsam alamthe chepajir rinti. News Desk Report, B News 7. Isi rat aphan isi achirung pon kedo, lason ke alangli mate isi nong-e pajir do. Lapen neliphan same lasonlo, le so-arlo apharman pina an aningkan pen keklem kedampi angton kesung keboi along karjapdun. Lahai kaprek kachesong along sitame pudunbom pu laso pen neliphan same lasonthot Inspiring Women Award pu nangpi. Isi anong-e, mane, alanglitum lason akam keklem pu laso isi anong. Laso aphi ako vangthulo. La pining aningkan amatlo ho, la 2025 past February arni abangke nelitum aphan mane isi National Award si nangpi. Labang ha Karnataka along. But haladak sitame isi abangke kalanglo, mesenlo, ning aronglo. Nelitum aphan tame keklem kedam kachepaduk. Laso along karjap aputhak si nelitum aphan isi bang nangkelang chari atumlo he, nangkelang chari atum pensi latum laso keklem, mesen. Laso pen isi nong-e nangpilo. To, hala bang laso. Sita non ladak emethang arat atum lapu-an akesung kachetong nanglo, ke nelitum sitame ning chingsamsedetlo methang ta. Di monit nong-e long pote isi ning karong do. Anke pu emethang arat akesung ke koson a-stage alonglo kedo. Laso alam chematha pulo tangte labang ke, mane, nelitum kopilo ma ho. Elam pen sitame mane pangdak no kedo. Lason an akesung a-feeling si nelitum along sitame do. Amat laso pu ke rong aje dobom, kapu ke eviction a-news arnivang. Ke bangso lo nelitum ta bang kong kepedelo, kapu ke kesisang. Amatsi pini arni ansi nelitum bang dak an nanglitum aphan nangpaklang. News along theklonglo he. Kachiru kacharnap osomar kebi kechi pen chenglok lahai nanglitum aningkan pen kedo keso ke-e. Angton ahormu sitame mane bang nangpaklang kilaplo. Lasi mo pen la rong asar atum alanglitum dak lam sitame paklanglo. Je ningkan 30 susi pensi ladak ke alanglitum kecheng ke dak atum abang kedolo kechelo. Lahai rit chononglo ason ason asai tikilo. Isi kerengji aphan nanglitum sitame isi aning kachethe abang ke dak pensi kopine jo. Pine hanso le choklem non, tharmi le choklem non, pine han mensupi lothe le cho-arje non. Lahai pensi ilitum mane asapso isi chokam abat sai sitame longponpo, laso aning kachethe pensi ladak do. Seta Seta non pini apor abang nanglitum laso eviction along kachetong nang along abangke mane lakha un-e pin, ning duk, ning lak, ning duk oi, pin along seta. Halaso kesung abangsi nelitum sitame laso thangle pon mo avedet sitame nanglitum aphan mek keklem ta, nelitum arat akesung abang chini dam nang. Mo pen ik keningje asong thakthak lo, nelitum authority person kali, nelitum ta pu, pine rat akesung alongsi karjapdun atum chot. Athe eson abang choningri ingtung. Non abangke alanglitum chikoi eson mati di, Forest Department pen Karbi Anglong Authority. Authority pulo tangte dak ke Chief Executive Member si nangnelo. CEM pen non Forest Department non si kachikoi pusi mo pen nanglitum abang paklang. Lasi ladak ke lapu non lapu non lake sorkar akam lo. Forest Department ta la sorkar lo, CEM abang ke lake hemaripo lo he. Karbi Anglong kachari hemaripo lo. Lasi nanglitum ke ladak ke lalone lalone pu mangdam nangji alam ta avelo. Si sorkar atum pensi pini abangke nanglitum aphan abangke laso eviction asai abangke klemlo. Lasi mo pen penang nanglitum sona sona reference tame vanlo. PGR, VGR alam tame vanlo. Pachuning ahok 20 February labangke neli mas tame do. Neli ta chuan senai le Nepal so kedam hedi. Seta la 20 a-meeting attend lo. Hadak ma all party, all organization, Karbi Anglong kethek kere do-an atum pensi hadak chingrumpet pensi isi lamrai dolo. Ke PGR, VGR abangke to mane karjin pen hadak abangke thangle nangpo alam abang cherai kan. Neli kan silo, asong ke abangke. Neli. Mo pen nanglitum pu asong abangke thangle nangji pu jok ta ningje abang ave seta nangthangle-et alam. Hadak abang lo. Lasi neli media ahin pen sitame isi choningri kangtung lahenlo. Je Karbi Anglong Authority atum. Dak jasemet ilitum inglong ahavar, inglong arat aso aphansi kepathe pulo tangte. Ilitum forest aron ateng sitame ladak abangke indigenous, tribal atum kedo abangke a-right do. Forest Dweller Act ateng, 2006 ateng pulo tangte di, jonghe a-ingnam ajo sitame inglong arat atum kedo, mane, si adhikar do, right do. Muthe ladak abangke industry kim longle. Industry kim longle lapen kaprek kaprek lahai amhi sumon man lahai asai bak klem longle. Ke-ongdung lahai factory jam ajat lahai kelongle. Sitame inglong aso atum abangke dolong. Laso a-right do. Si halaso angdeng along abangsi, mo pen nanglitum ejang pulo mati. Jal ana ningkan pen dolo pon itum kecheterek relo pu abangke. Nanglitum halaso angdeng abang nanglitum isi mane jongsi ot un thip pulo tangte ladak ke nanglitum kedolongji. Laso aron sitame dokokji. Lapen ako neli choningri ingtung Karbi Anglong Authority atum aphan, je alanglitum aphan to dak ke wildlife area pusi pulo. Lapen alanglitum aphan abangke non ahem arit panahok lo. Sitame alanglitum aphan konane alternative adim thik pinangji pusi neli ke bangso media along sitame choningri ingtung. Athe kedamtang chuning isi tame ilitum theklonglo. Dak judicial court along le amen pen, hala dak Rongpangthir. Rongpangthir arat aphan sitame pachisik sepin pen men mera alanglitum aphan tame eviction detlo hadak. Eviction detlo, anke hadak LP school alongsi penang an arat atum kedo pronglo, halaso court tame nelitum langdam. Laso le party pen mesi langdamlo he. Laso le party pen mesi langdamlo, neli ke CPIML party alongsi kedo do. Si ahok alam si neli chethan. Halaso langdamlo, penang an media along sitame nelitum pulo. Je, dak jongsi dolongle putangte lahai arat atum aphan abangke konat mas tame, nanglitum adim pen not. Padolong tha. Pura aphi abangke pupu chingki chethanlo, hala mane isi settle do. Lasi non ladak thot ta neli keningje kangtung lahenlo. Je ilitum methang arat angsaide, longle phelang kave si dak ke kam nangchoklem. Pulo tangte latum aphan tame isi kai so abang kenangsot. Human rights ateng pen sitame langdam pulo tangte labangke mathavek nangji. যদি ইয়াত তেওঁলোকে উঠাব বিচাৰিছে, কোনোবা এটা জেগাত ঠিক কৰক, কোনোবাই ভালে বোলে, এইটো এৰিয়াত আপোনালোকে গাঁও বনাওক, কিন্তু ইয়াত এৰি দিব লাগে। এইটো হ'লেও মানে তেওঁলোকে কথা। সবাই আহক। ওচৰত আহক, এফালে আহক। Lapu, latum thak ya dei. Lapu bat internet cholo bonta. So, arat atum kesung ke lapu forest atum nangchinek, kesung ke la kachini, alangli Karbi Nimso Chingthur Asong. Baideo alanglitum dak, alangli akerap, netum sarbang athom atum aphan akerap, alangli aning keduk, alangli ning ke-oi lahai oi kachopeklang pen ajok. Ladak arat atum aphan sang linlin ba seta, pechonang pusi alangli mathalo lapen labangso alangli kevan asang areson pati ta lahai lo, lasi netum aphan lason thaksi methang akhei kachini atum aphan netum ta ning chingduk parpiklo lapen ning chorolo, lasi neli akaprek alam ningjejelo, alanglitum setame ko puthot kaningjeji dolang mene, neli pen ke lapu-ansi choro ington cholo. Labangso arat akeduk kesung theklongsi pu ilitum ani lo KNCA a General Secretary Protima Enghipi lapen neli. Nelitum banghini chingvailo, ilitum sitame Jilangso arat akeduk akesung an pate bokdam nangji. Media along ilitum theklongbomlo seta adim aklong abangke ilitum humri damnang pusi nelitum chingvai. Lasi laso kachingvai pensi nelitum jo, nelitum akhi do-o kali nelitum ta, seta asavet pusita ladak arat akeduk akesung nelitum chinisi mathasi jo la sang asap sove seta nelitum ladak arat aphan nangkethon. Lasi laso nangkethon long apot sitame nelitum methang mata neli ning charonglo, alanglitum nangchetonglo, lapen ako alanglitum laso akesung pho nangnedetji apotlo seta phodetlo ke jo. Lalo, lasi nelitum tame contractor puta kali, thikadar puta kali, pu ne abang ta lata social organization akam si klemchotlo, neli abang ta neli ta kheti si klem, neli ta farmer. Lasi neli kheti klemchot pulote neli ta ko-ansi doji ma, voiphit sitame ili monit pu ahisap pen, sumsi pu ahisap pensi nelitum dak nanghumri-iklo. Lasi pini nanglitum kadokave media atum ta nangchetongdun apot ning aronglo, kardom. Arat atum akesung alam ilitum penang an lahai social media lapen penang an a-news along keklang ketheklong pensi nelitum sitame pu ik Moniram Ronghang lapen nelitum chingvaisi dak an adim aklong an humri damnang pura nelitum sitame dak vanglo. Lapen dak vang pen abangke ahok ilitum kesung abangke theklongveklo. Hem arit abangke penang an ahem abangke dak pen ahok laplo. Lapen alanglitum ningkan ingkoi thomkep pen kachotiki ason amung an akove ajangphong alothe pen chenglok penang an aphosol sitame dak abangke chorpilap vanpilap lasonsi theklonglo. Lasi ketheklong pen sitame alanglitum aphan kangjinso abangke mane ilitum ilamthe pen abangke mane pali dam un-e lason an angdengsi dolo. Lapen non amat arve jangjedetlang puchotlo jo. Arve jongsi jang pulo tangte penang an akesung akangsam pensi donangpo. Non ame ahem tibin avelo, putartar si do prongprang. Osomar sapsavet kedo ahem tame do-o. Si lahai akangjinso meme, laso pensi nelitum sitame dak asap sovet sitame nelitum jitu jakong, nelitum ta jakong ave. Si asap sovet sitame si ning alanglitum aphan laso pine sonbak akerap kenangsot laho pu matha pensi nelitum sangsi masapvet sitame vanlo. Lasi alanglitum an sitame la asap sovet sitame alanglitum angbong adon ko-an ma sitame asapsap acheron nang pusi nelitum dak asapvet tame vanpilo. Lapen pini lason akesung ke ilitum dak methang adim ke lahai akesung abangke chetongtedet nangji apotlo he. Kaprek kaprek aron thama ahut kachetong hala kaprek alamlo. Sitame non abangke kachepasung chenampo ason matmatlo. Lasi ladak jongsi eviction ji pulo tangte alanglitum sitame alanglitum aphan kaprek alternative adim thik pinangji apotlo. Dak kedo nangnelo wildlife si ladak ke area kapuri. Si along kaprek si alanglitum aphan amethik pinangji apotlo. Kedamtang apor ahut tame ilitum theklong. Judicial court along le pu amen pen hadak Rongpangthir along tame penang an arat aphan abangke haladak ta ahem arit phri laplo. Arnam kardom adim an tame phalangno pilap lasonsi dolo. Si hala aso apor tame nelitum ningjedun je prapjin pen alanglitum aphan along kaprek adim thik pinangji pusi non abang alanglitum lapu lapen settle lo he. Lasi ladak Jilangso arat atum sitame lahenlo je alanglitum jongsi dak dolonglelo pu jongsi authority atum pen ningje pulo tangte along kaprek adim thik pinangpo. Ako along kaprek adim thik pi thekthe tik abang ke alanglitum ke non amat ke daksi donangkokpo. Athe Forest Dweller Act ateng pen le langdam pusitame ladak abang ke inglong arat aso atum abang ke indigenous a-tribe atum abang ke forest along kedo along sitame alanglitum aron do. Laso ateng pulo tangte alternative adim thikthe thekthe tik abang ke daksi alanglitum abang ke non amat ke pusi dophronglo. Lasi alanglitum aphan lahai kadokave kanghon kangjinso kedo pen dak authority atum sitame alanglitum aphan a-livelihood kerengji aphan lapen konatma permanent settlement ji aphan sitame labang ke prapjin pen mathapon nangji. Lapen ladak arat Jilangso arat aphan tame neli chiningri kangtung lahenlo. Je nanglitum sitame ladak Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive Member lapen Forest Department a-EM atum aphan alanglitum along dam pen nanglitum sitame pinpur alo chupi dam pen kopi abidi si alanglitum nangthan unji ma, halaso sitame alanglitum isi apor abang ke chipi nangkokpo. Lapensi ilitum theklongpo dak nanglitum kai ateng dolongji pusitame ba along kaprek nanglitum nangthik pipo pusitame. Lasi ajat akam le klem pusitame ilitum ba kachari atum pusitame methang arat aphan kepasung pen kachari pa abang ke alanglitum sitame koson akachari lo, la tame charju meme. Lasi sorkar e komat aphanlo, rat apharman. Lasi rat aphan kepasung pen asorkar kachari pulo tangte lake asorkar ta lake rat asorkar pu abang lapu nodak po he. Lahailo alam abang ke. Lasi ko-an ma laso arat atum aphan laso kesung pen pajokji, halaso apharman abangsi authority atum sitame mathapon nangpo pusi neli ahin pen abang sitame choningri pon tum. Thangthang achiklo niphai 28, 2025 Interactive Education Awareness Programs Borlangso along kepadopon. Nilip number 25 MAC constituency keparlo Borlangso Nakoi Tisso LP School kepathu aklam along rong throksi chingrum pen All India Karbi Student Union thihek pen AIKSU ahin pen chepatirpi pon pen Interactive cum Education Awareness Program mesen pen sai kepachun pon. Labangso asai kenangsot alamthe sodak pen kachethan kachimum pon alamthe ke lapu henlo, inglong punon thoi punon kecharli osomar atum api apo kachelang kenangji akenangsot. Arta kave pen pinan kedo piso ke-en, arta kavepin pen school ka-eri ington nangpo. Kecharli anat paprang dun nangpo lapen kopi apotsi api apo atum a-risk kache-en pang-ar aret ma. Non pen ke mesen pen kacharli anatthu paprang dun nangji akenangsot pu alam chethan ponlo lapen school along student aphai kebat pen teacher inutvet pen kethan akesung pu alamthe arong tin a-teacher atum pen chethan ponlo. Osomar atum aphan nilam pen thanpo, nanglang prong Karbi alam pen ningjepo, nang ingnek rong kachingki kedukso kali pusi master atum chethan. Inglong osomar master ke akhai kaprek kacharlidun ke Karbi osomar kethan abang ta arleng alam thekthe, kecharli atum ta bang alam thekthe, lasi prapjin pen Karbi a-teacher nangjilang pusi rat lapen master atum choningri pon. Labangso education awareness program ke-en pon along osomar atum aphan khela dhula sitame bi ponlo. Lapen osomar atum aphan nong-e sitame pi pajir ponlo. Lapen api apo atum pen kacharliji ajakong avepin pusitame avarsai kipi ponji ta alangli akehai Starson Tisso maiphu pen than paklar ponlo. Lapen teacher atum pen school along ahokpet lo kethan pon aron an sitame kopuson pensi osomar lo kethekji ma api apo atum kachelangdun nangji akenangsot pusi than paklar ponlo. Alanglitum pen angton alamthe arju pon sinang. Neli pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Alang pangchunlo. Lapen pini ladak Borlangso area along sitame lo kecharli peprang nangji pu aning kehang parent a-guardian atum sitame ning hangpik ajoine si pini bangso amei along ongdung pen nangkechetongdun apot alanglitum sitame neli kechoro pajir. Lalo, neli pen. Lapen nangli cluster under along kopipi akeduk kesung la school along? Neli dak Borlangso cluster along school along kedo. Ladak akeduk kesung lapuson lo, ningkreng ahut abangke tovar pine kedam kevang la teachers atum sitame kevang joike lo he. Sitame barla ahut abangke kasiksak do, langthe langpeng pen apot lason langthe upo jahalat un-edet lason edi, lahai hu akesung do, lahai la kesung abangke hedi. Tovar abang jongsi mesen puson de non tovar abang selam bomlo, chorolo tovar kaselam atum aphan sitame athe dak inglong arat aphan kachinghon pensi alanglitum tovar nangselam pilo. Non kevangji arni pen abangke tovar ta mesenlo pulote la lo thanbang atum sitame akejoi van dopo, lapen mesen quality education pipon thekpo pusi neli ning thekpon. Neli rong ladak Makoi Tisso rong malo, lasi dak high school ma sitame dak SMC president lo, pen neli men abangke Sarsing Terang. Kadokave media kelang itum aphan mate media kote itum aphan sitame aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi lalo nelitum dak Borlangso Makoi Tisso LP School along la jitu la non AKSU hoi pen nelitum high school along awareness program mate nangkehumri kevang nelitum ning arongpiklo, lapen nelitum high school ladak pining pen an ningkan kethom avelang nelitum government pen functioning ke. Lason angbong pen pini nelitum high school along pini nangkehumri kevang nelitum ning arongpiklo. Athe nelitum dak high school along mate kisung kisung mate kasiksak ason dolang. Athe nelitum high school communication kata isi kehenlo, sitame non council asor kanghon pen non tovar nangselam bomlo. Lasi dak nelitum high school along biphek non kasiksak abang lalo. Aphrang ke banghini master ke nangpilo. Sitame along kaprek high school pele master kadure dokok amatsi aso school along inut abang nangponpidetlo. Lasi ako amaster nangpiklo sitame isi abangke la language problem dokoklo. Athe Okhomia master si nelitum aphan nangpi, amatsi dak osomar abangke Okhomia alam athekthe, amaster abangke Karbi alam athekthe, amatsi alanglitum kethan abang isi akesung dokoklo. Lapen dak enrollment ateng pen pulote inut amaster nelitum kethan ponji abangke akasiksak dokoklo. Athe LP, UP pen chenglok class 5 an student do, class abangke total abangke seven class an do, lason angbong abangke teacher ke inutlo. Lasi quality education pu abangke paman unji, mane paman pon-edetlo. Kethek nangji ason abangke pathek pon-edetlo. Lalo. Lapen ladak nelitum high school along abang lalo. Non hetjong abangke nelitum high school abangke repairing abangke longlo. Tame isi hini akesiksak ason thetan dolang. Isi abangke la classroom. Classroom ta nelitum la seven class angbong pen sitame la room ni nelitum pasimilo. Chengvui kung kedo abang. Lalo he. Lasi dak kadokave nelitum dak SEB aphan ta nelitum avepinlang, athe boundary wall tame aphrang nangpilo sitame laso boundary wall sitame lake bonsai boundary wall vet non lake thengpi arum masi la thengpi arum iklo ajat masi the wall ta heno. Lasi lahai hui sitame nelitum aphan sorkar mate itum kachinghon education EM sir, Richard sir sitame nanglang pon asonte pusi neli ahin SMC president hoi pen neli ahin pen choningri pon. Lapen osomar sitame nelitum non ningkreng apor abangke langroi alangsing atum pipe dudamkok non kechechingklo sitame barkha chala hoke langthe langpleng ko laso alang kachiklo. Osomar atum ke thang kachiklo kang-e dote lapu si dun thak thak ko keso kun-e lapuson ta nangkok. Lalu lahai apor ta nelitum aphan nanglang pon asonte neli ahin pen choningri. Nang kasi nanglitum labangso time. Aphrangsi Karbi Anglong Today lapen V7 News atum aphan ning chingduklo, nanglitum an inglong arlok sitame tovar hingnopik ajok sitame nanglitum dak an labangso abirta nangke-enji aphan nangpalidun apot nanglitum aphan ning nangchingduklo. Pini nelitum ladak Nakoi Tisso LP School along arnisi apharman interactive cum education awareness program nangbilo. Pini labangso program kebi nangkok alamthe abangke lapulo, isi abangke students atum aphan confidence kebuildji aphan isi abangke. Hini abangke parents lapen teachers lapen ke students atum a-relationship kemesenji aphan si itum nangbilo. Kethom abangke apor pe pen la arta kangduk atum kachepangri kachepangdon akhei abang nangbatpik. Lahai aputhak awareness kachepiji aphan si itum dak vanglo. Lapen lason thakthak si nelitum ladak tekok tiki atum, lo kecharli osomar atum aphan government ta kerap do jo, lapu lahai aputhak awareness nelitum kepi aphan si vanglo. Lapen lahai aputhak kami ake pidamji pa kemang pensi nelitum pini labangso high school along nanghumrilo. Lapen ke child labour lapen child abuse labangso awareness kepiji aphan ta isi akemang ponpe dolo. Lapen ke free education scheme, Right to Education Act ateng pen lahai alam aputhak kachethan rap penji aphan si pini itum dak nangkahumri. Lapen pini ladak nangkahumri pen ajok penang an akeme ason itum kachelar thek ponlonglo. Ladak akesung ke dolo inglong pinak pusi ladak tovar kave me lang nangkelele pen ajok lo than abang atum ta akesung dokoklo. Lahai alam akesung an itum pini chethan long pamesi kosonsi lahai pen non aphrang pen kachepajokji ma lahai alam chethanlo. Ahok pen lo teacher abang kejum thektik lang inglong along ke. Oh, teacher bang 30 abat a students do pen teacher inutvet. La ta bang akhei teacher lapusonsi do. Anpar ke LP school along ke mother tongue pensi than nangji, Karbi pensi than nangji. Jo, Karbi pen lote osomar atum kethan non kecharli non ajoike pabuji atum ta prang pu. Vo aphi ta non ladak abang ke bang akhei teacher dokok pen ajok, Karbi alam abang kethan aphan katora dokok ajok kecharli atum ta sungkrung ason dolo. Lapen teacher atum ta che-en melo atum ta sungkrunglo. Lasi prapjin pen teacher, dak local language kethek a teacher abang nangji pusi alangtum ahin pen ta lam nangchethan dunlo. Lapen ke isi abang ke quarter kavedet ta kesung do. Rong dampo, arve nangthedut nangparlondetpo, nangleledet. Dei, lapuson ahut te dak lo than abang avedet, lapuson do, people single teacher do ini. Lasi ladak abang isi kenangji ke lalo atum abang kipuji abang ke school hem arai along isi quarter kimpi nangji. Conflict kalidet pusitame isi phelang ahem punon, ting hobret punon ta isi kimpisi dak teacher atum dak piduk longji aphan abang avarsai pi nangji pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen penang an school ke drinking water facility avepin la. Lasitame dak prapjin pen pi nangji pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen ke ladak students atum kejum hek alam tame nangklang. Non lahai bang 10, bang 11, bang 12 vet adim along nangdang do-etlo. Pi pulote mo pen chethan daklo je, teacher atum pen communication kesung pu ajoinelo. Karbi penang hapu kethan le teacher pupo kesung pu adim adokoklo. Lasi lahai pen pejokji pute non ma prapjin pen teacher abang mesen a teacher dak nangpi nangpo. Mesen mane Karbi alam kethek a teacher nangpi paprap nangpo ladak. Alo pute isi pen isi po ladak inglong arat along school do-an chingthurji lapen kecharli an la ansi paprangji pusi nelitum ahin pen matha dak. Pini labangso program along ning arong pining sampi an pi pulote parents atum abang ladak aware dopik an. Parents atum abang mepik asomar kepacharliji aphan aning hangpikpik. Pini parents atum penang an ladak nangchetongdun. Oh, parents atum pen ame ason ason alam chethan longlo, chingki longlo. Akesung alam tame nangthan ponlo lapen non ephrang keklemji kedamji alam an chethan ponlo si abang puten aning arong pikpik. Osomar atum sitame dak abang pen alangtum aphan kepathu ason apathulo, nelitum press tame pidun longlo, alangtum aphan lasi latum aning arong pikpik hangjanglo. Lasi non bai government keklem lahai osomar aphan je lapu pensi papejut kok ma mate angdeng angtui padai aphan bor-i ma bor-i lahai government arideng si dolo nelitum abang. Jongsi government atum aning hang binong le putangte nanglitum ladak inglong ahavar nanghumri si kopima kave ason an isi pen isi piponlo le putangte dak inglong along arat ningkan 10 angbong kecharli an paprang piji pusi neli ahin pen. Ante sir, labangso program nangtum aningkanvang ta laso sai dengpon der ason ma ba pining si labangso kedengpon cheng labangso alam nangli? Nelitum All India Karbi Students Union ahok pen ke ningkan 10 kechoklo. Puvoiphit nelitum angbong katora dopik, neli sitame mei phu keman le chuning pensi man la. Non ke kedamtang achiklo si neli ningkan isi kechok la. Apotsi chuning pen nelitum education awareness program bi pangchenglo. Pining nelitum akemang lalon. Pining ningkan arjan ke nelitum education awareness program abang ke nelitum achiklo jon abang bi ponji pusi nelitum resolution adopt chenlo. Nelitum kedamtang achiklo ta bilo, Lumbajong ahavar alongsi bidam. Laso achiklo ke nelitum ni phli apharman si biponlo, kedamtang atumi abang ke nelitum Saruhati ME School alongsi nelitum arnisi apharman interaction program pedolo. Lapen pini abang nelitum dak Nakoi Tisso si pedolo, penap abang ke nelitum Borpung ahavar si pedodampo. Penap dik si abang ke Botor Bokan mesen thangnar kesung ke beng aphan avi nelitum Borlang, Tarapung alongsi nelitum labangso amei peman dampo. Lapen ladelo pute mo achiklo abang ke anke nelitum achiklo abang ta konat pone, Karbi Anglong along konat non ma la kenangsot adim nelitum achiklo abang ta isi hini a school abang ke lapusi dambompo. Puvoiphit lapuson ningkan isi pen ni phli ni pho apharman nelitum ningkan isi pen tip si nelitum bangchot. Moning si ako lason mai do thukok po tahai lo ba un pute ningkreng si do thurong po labang. Sir, nangli men abang chethan ik tha. Neli men ke Sterson Tisso, neli non mat ke All India Karbi Students Union along mei phu si klem ponpo. Ante pini birta la-ansi ington-ikkoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.